musaga kumuno kubaheesya inyanga rero mera kangwe nandibwa Bishop Jacob Kabenga makanisa kefe kalamu bwe CMI nchoba nikolera bikuwa eryobulamu injili kalukhasya eyonia enunula ekingula olasi yahugenga abundu mumoni chanasai banoni ngala ku TV no ya Western Nyota buli Jumapili ichuri ohula saa 12 ende musi ichuri ohula saa 1 uribirra okulingana ku television ino ichakunanga amana nawe na sana kubeze chihabi nori mulwaye manyambwe naona nori ebichungu binafundika byose irire yesu na mani kanyala kwesimu webare asaya kubarikiye.